Nyob zoo no yom, nyob zoo peb ua xov noj. Yuav 5 phav me me aiv. Hnub no peb ua nam na yom, hnub no peb ua nam ib hnub sab kawg nkaus ces peb los ua xov noj na. Ntawm no yog muab cov kua txob kib ua ntej yom, ces muab cov, yog koj tais fais ho, koj tais kom pom kev, muab cov koj tais qaib kib rau kom ib nyuag siav zog tso na, ces mam rau dej rau. Yog qhov koj tsis txaus no ces mam laub ib taub ntxiv, laub ib taub kom puav ib ntsis peb thiaj tsis laj txhab kua. Txhab kua tsis qab, qab laub ib taub ntxiv. No tus pog pem no ces tab tom txiav nam lawm. Pem no txiav nam peb. Hnub no peb ua xov noj na yom. Peb ces yam peb yog neeg nyob toj siab xwb peb tsis txawj ua xov noj na yom, los ua li no noj xwb tab sis mas ib pliag kuj qab kawg thiab na yom. Ces cov zoo nkauj lauj kaub no me ntsis npau suav nkawd kua liab kawg ntshe ntsim heev kaj yom. Li ko ntsis rau zaub rau ces tsam puas pus yom. Kaub me. Nyob zoo nkawd, hnub no neb ua nam neb ua dab tsi xwb os, neb ua nam dab tsi hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj cov ywg no tau mloog. Tus noob puag pem, hnub no koj ua nam dab tsi? Hnub no koj yog dab tsi? Yog ib pliag mas muab cov koj muab riam hlais, ib pliag muab hlais rau hauv mas, hlais koj muab cov koj tev yog, cov liab koj tev. Peb nyuam qhuav pib ua xwb ces tej thaum peb kuj ua tau tej qho tsis zoo saib los nej kuj txhob txhawj thiab, los pab saib ua kev lom zem rau peb ntag los, yog caum saib mam li thov tsa niaj thiab os. Ces hnub no peb ua nam ces tus pog dawb pem no yog tus poj dab no yom. Yog nej nyiam peb cov nam thiab ces tiv tas pub rau peb thiab na. Ces hnub no peb ua nam sab thiab saib plab ces peb los ua xov noj yom. Peb ua xov noj na ces kuv yuav, ntawm no yog cov khoom yom. Zaub ntau kawg no yom. Yog no peb ua tim kuv tus phooj ywg noj mas cov liab liab koj qab kawg nws kuj tau noj dua. Nej cov liab liab no los? Yog, ib yam li kuv yuav tas no mas kuv tsis tshua tau noj cov liab liab no na, ib yam kim kim ces peb tsis tshua yuav. Yog, wb tsis muaj nyiaj wb tsis tau yuav yom na. Thaij nam los ces sab sab ces los ua xav xuas noj na. Peb ua li no noj xwb na. Npaj, koj sab ntawm kuv na, koj muaj 2 phav koj nqa mus yuav ib co dab tsi pa ntawd. Peb thaij thaij nam tag ces peb los tsev na, cas dab muab peb qhov rooj kaw, muab peb qhov rooj xauv. Peb ua nam dag xwb no yom, tab sis ua los mus ces tiag. Peb thaiv, koj 2 phav los peb thaiv los peb lau na lub hab na coj peb na. Dab muab qhov rooj xauv ces tshaib tshaib plab ces tim no ces tus twb yog tus tshee tshee xwb na. Nyob lub sab tom no yog lub hab ne, ncaj qha nrad, ncaj qha nrad nrad. Lub ntawm ko. Tus no hu Npais na, tus no hu Dawb Thoj, tus no hu Mas Lis Thoj. Yog koj tsis noj mam rau rau ntawg ntsis. No na, siav no na. Nyob zoo rau peb noj, peb noj tus txoos na. Twb yog peb saib plab peb noj ces ceev zog na yom. Yog thov neb khob dej haus. Tswv YouTube ces mus nqua hais lus rau hauv ces noj npuj npawj npuj npawj los neeg xav saib os. Hais lus mus thiab mas lawv xav saib. Nyob zoo rau peb noj, ko taw qaib tsis tshua siav na. Nyob zoo na, nyob zoo rau peb noj xum xum na yom, hnub no peb ua nam tau tau tias peb sab thiab peb saib plab kawg na yom. Ces peb los noj xum xum na yom, los nrog peb noj xum xum ua ke os. Nyob zoo na yom, yog tias nej leej twg ho nyiam peb cov phooj ywg no thiab no ces pab tiv tam kuv tshooj YouTube Dib Thoj Channel thiab na yom. Hnub no peb kuj ua daim nam ib yam xaum xaum hoob nyob muaj dab na yom. Ces peb tib co poj niam ua xwb na yom. Leej twg nyiam saib nam tau los ua si no ces tiv tam peb. Peb tuaj nyob ua ke no tham ib hnub twb tsis ntev twb tag ib hnub. 4 moos na. 4 moos mas. 4 moos 6 kub. Ces tshuav ib lauj kaub no. Yog leej twg ho nyiam ua nam no los tiv toj kuv na yom, kuv tus Facebook sau tias Duab Thoj no na yom. Yog tias nej leej twg ho xav ua na, nej cov tub cov ntxhais ho xav ua thiab no los tiv tam wb thiab na yom, tiv tam kuv thiab na yom. Kuv tus YouTube sau hais tias Dib Thoj Channel no na yom, ces pab tiv tam na thiab comment rau qhov video hauv qab no yog koj yog ib tug ntxhais nyiam ua nam tas los ib yam li peb yom. Tseem yuav tau ib txoj nkauj na yom. Tau ib txoj nkauj muaj npe tias koj lo lus cem kuv tsis muab khwv chim no rau cov niam tsev na yom, cov niam tsev uas tej niam txiv kuj muaj kev sib cav sib ceg thiab na yom. Yog nej leej twg nyiam thiab no ces tiv tam sai sai no na. Noj dab tsi los yog cov coob noj thiab qab yom. Yog koj ua ib ob li noj, kuv ua rau peb txiv hluas ua li noj mas li tseem noj tsis tau laiv, tsis qab li. Ua ob lauj kaub no nkaus ua leej, zoo nkaus tsis qab. Li kuv npaum li peb noj xiv xuas no. Kuv los koj qaib siav nej xav na. Li lub hli tsis paub kuv hli li na. Kuv hli los kuv noj laib ne, noj laib ne no. Heev kawg ib as thiv noj tau. Yus me nyuam mos nyob hauv plab mas thiaj li ntshai. Tsis na, yus me nyuam mos noj mis na. Ces tej ntshai tsav tsis noj ntsim me nyuam xwb, me nyuam noj mis ntsim xwb. Qhov cov tsis muaj mis noj me nyuam, tsis muaj me nyuam noj mis. Peb nyab kaum me nyuam tag ib hnub, hnub thib ob peb nyab twb noj, peb nyab koj tij. Kaum me nyuam mas zoo yam li koj tub nyam. Hais tus puab es me me no. Peb nyab tsis no, koj thaij noj li ntawd, peb sawv daws ho mam sib ntsib dua lwm ntawm video tshiab.